Jani adané bekat nih. Hah? Jani adané bekat. Mara kadi sénter. Hah? Ada kapas. Eh. Ada sénter. Iya, menakon. Waktu niki ampun ring pempatan agung. Wénten di pempatan agung. Nggih. Mapan ada pabesen Ida Anaké Lingsir. Nggih, ya. Yadi Diah Purbasari pang sida majalan ka kiwa. Nggih. Masih raga ajak dadua. Paman kita masih ngelah. Pang sida mamargi. Alera. Nggih, tahu. Sapunika, yang tidak ngiring Cokor I Déwa niki. Jangan kau tinggalkan diriku satu. Kéto, kok jani ngorang, tiang ngorang kéto. Mapan sing wénten di pempatan agung. Né jani patut I Déwa nglantur majalan, mutulang wali ka purian. Kema I Déwa ka Sema Dwipa. Sing ja makelo, beli lakar tutup pajalan itu. Pacang ngelarang ané madan amit-minyet. Pang sida muputang pamargi. Kéngkén cara pabesen beli tetotonan. Jangkep alaki rabi. Yén kadi asapunika baos tiang, titiang wantah sayan. Sakéwanten pinunas titiang. Sampunang Beli Agung lali ring pasukan. Dumugi Beli Agung digelis lunak titiang. Nah, beli dasar kenyan. Ayo, jangan. Eh, jangan kau menduakan dirimu. Biarkanlah aku yang akan menduakan dirimu. Eh? Yo, kan dua anak. Ada bagian di. Aduh. Yén buat pasemayan itu sing nyadang I Déwa Sumedya. Beli pang sida satya wacana antos beli di Sema Dwipa. Beli lakar kema ngajak Bhagawanta, Ibu Agung. Pokoknya, Lipi, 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 lu, lipi. Ngawan-ngawan dong, ya. Jangan cari lagi. Ini jangan. Nika Cokor Déwa masih kénten, janten mapalang-palang, bilih teng wengi niki. Ya. Ida Yari. Nah. Ida cinta Ida Yari sampun cinta Cokor Déwa, sampun semuanya malih. Sing jam dulu, kelah lakar muat. Nggih, ya, sampun. Ini satu. Marang kena jak pasti ke lakar temu. Kalau dari sini mau berjalan. Sampun Beli Agung, titiang pacang lungsur. Atur alon-alon. Hidung ketemu. Ini saya caplok aja nih. Beli sing ja lakar makelo. Nyantos I Déwa di purian. Beli lakar nutup pajalan I Déwa. Walau beli pang sida mutulang wali malu ka jagat ini. Hidung ketemu hidung. Pang idang beli masabet. Tenges, ketemu tenges. Ceng, tenges. Sampun kénten baos tiang. Sané mangkin titiang suruh pamit. Adéng-adéng ini mau menyalah. Hei, lu, sudah, sudah, jangan. Hei, hei, uga cewek bujang bisa ada. Iya. Gua maju ajak batas. Iya, Pak Iwan. Ada aku tuh. Eh, jangan menguntungkan. Ya, Bang, sing ngarang hasil berjalan. Bang, kita kelar. Giring, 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 giring. Tahu udah bilang balik ke dia. Itu dulu mati si siapa? Kita batas. selipi. Lo kamu lakuan, mesti ora bagus sih lakon lain. Sing kéto. Né dija né angka pengubah kadi-kadi né. Bumi ana sang liwat main dija né. Nah, ini kae, ini kae. Iya. Metode teka metode. Adi makan. Adi kan meleni nih. Mau makan dia main. Ini sengaja main. Barang keputrian. Sing dadi main. Nah, ubah pulo, ubah pulo. Karang keputrian, nih. Sing dadi patut mecelep main. Men nyai ujian ini. Nih. Nih. Benar ya, masih dadi tuh ujian ini. Nih. Oke, kita kenal waké. Kenal waké. Kiwala bedah dulu kene. Sinah nyai cai bedah. Benar. Ada yang mati. Asal munyi. Sing dadi mamunyi-munyi. Sing dadi mamunyi. Nah, ini mamunyi, mungut enak aja. Dot idup tengil waké. Awak lumayan nek, tengil nih, boy. Eh, pejak. Hah? Eh, ada di kuat, pejak, eh. Kemudian ini bini. Asal mamunyi mati. Nah. Asal sing dadi mamunyi-munyi, nah. Asal mamunyi lagi. Hei! Tengil! Tengil, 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 tengil! Asal mamunyi mati. Tang, tang. Mancing udah mundur. Iya, tang, tang. Aduh, tang, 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 tang. Tang, tang, aduh, aduh. Sira nika wis. Nah, mesti ketemu gedung. Mau bakat ya. Mau bakat. Mau bakat mati ya. Eh, mau bakat. Main di sini. Main, main, main. Wéh, wéh, nyang, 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 nyang. Tapi ingat ya. Bakal bang ya. Mati. Nyang. Cia, cia. Nyang, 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 nyang. Kéné yén maling suba madan dudu. Nggih. Ngidang mlaksana, kéngkén amun nyat té juara ada kejahatan. Eh, jangan maling lo. Otak. Nggih. Mati. Pidan ugra matur sisip. Indik pidabdab Ratu jaga nyanggra pangrauh Ida Déwa Agung Sri saking Wila Cida sampun siaga antuk kita para panjak padu sami. Paman, né mapan suba madan panumayan gelah. Kelawan Ida Hyang Agung uli di Wila Cida. Mapan dina né ané jani patut ngamargiang amit pinet. Dumadak sih Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Labda karya sida sidaning don ané patut margiang dini di puri. Wantah punika pangabdian titiang banyak-banyak duéné sami labda karya paman. Ning ngudiang solésan. Kemudian paman dogén tangkil marep tekéning gelah. Titiang ngelepas kekalian. Oh, niki, niki, pun titiang. Monggo. Minab titiang. Titiang puniki sangkaning sik Ida Sang Hyang Parama Kawi. Napi sané apian titiang, dados sampun jangkep sapangrauh Ibu Agung, kaning ibu anak kali. Dumadak napi sané patut baos rahina sané mangkin, prasida nemu gelang. Durus apa? Adi. Sing liu nyén anaké buin ngraos aja. Nggih. Ada né kok kéto masih. Ya, nah, kok kéto masih. Mula tuah nutup pasembahyang ané sembahyang. Lakar nyangkepang soka duka kayang. Sawiréh Ida Bagus suba masih lakar. Ané di déwané suba masih matulak wali. Dodehane bakal benanane jani. Mok lakar melakar. Tegane jani lakar. Inggih. Gumanti madaging pisan kadi baos. Manut purana, Wilacita saka Dwipa gumanti wantah pada tunggil. Pamekas Déwa Cening Bagus. Di pelangan jani, aji marasa ngayu bagia. Mapan Déwa suba madan maragan. Ané kincap Brahmacariya Asrama kelawan ané di Déwané. Sakéwala, dening Déwa lakar darat-darat nunas pangubakti, dumadak labda karya majalan Déwané. Yang wantah unsur pamargi, dumugi wastu sida antar ring sidi pamargi yang kebagian rasa asrama. Dumadak labda karya punika. Kan? Né mapan Mbok Agung gelah kéto masih cening. Suba jangkep menadin gelah sing ngaturang anaké pang prasida tangkil ring ajeng. Inggih. Duaning wantah nika sané patut mangda Ida Hyang muput kawucan. Inggih, titiang. Lautang Paman Patih. Inggih. Terus? Pamitan lugra titiang. Tan sida titiang ngiring Ida Hyang. Hah? Tedung mriki ka paseban Ratu Agung. Man. Dadi soléh sang. Yén pantes paman ané tangkil tekén adin gelah, né yadi sing sida lakar misinan buat petangkilan paman nak kénkén né. Jeg maka cutet Ida tan kayun. Yén dados tunas titiang, Iratu mangkin rarisang ngranjing ka gedong, mangda Ida Hyang sida tedun mriki Ratu Agung. Raris Ratu Agung. Waduh. Ledangang Agung nyantos abos-bos. Minab mangda titiang sané ngruruh okan wek dumadak nénten wénten kapiambeng. Ledangang nyantos menebos-bos. Bos. Dados. Yén kaliang beli di semita lengsan saka Widewa. Kadi rasa cara tunjung tanpa wari, layu dustus. Mirip Ida Wangsa. Kadén dinanyané jani. Beli suba sumeken nitehang tekén Dewa. Ibu ni Dewané kelawan beli ni Dewan suba jangkep. Lakar mendak ragan ni Dewané. Kemudian buku kini Dewa ngabut sebab. Nah, ada apa nih? Nama ada nih Dewa marep kene? Nggih. Sing sida Dewa lakar ngisinin pangidih beli di tamangan jani. Eh, Ji. Mira Dewa sing matolihan tekén puri ni dini di Sopo Dwipa. Ibu ni Dewa ni kelawan calon somah adine. Tur ning panjak makejang lakar menak I Déwa mai ka puri. Kemudian tata kutum, I Déwa sing sida lakar ngisinin pangidih-pangidih. Ada apa né? Ratu Déwagung. Titiang purun-purunang matur ring Cokor I Déwa. Wénten wicara kadi puniki, kantos rauh napi lingsir saking jagat Wilacita. Gumanti sangkaning panumayan I Ratu sané madué wisayané puniki. Karyaning Ida Raka linggih akidik, karyaning Ida Raka saking Wilacita linggih akidik. Napi mawinan Cokor Déwa kudu kadi mangkin? Raris maturang panumayan. Matur nuwun. Nggih. Kanti Déwa ngetélang toyan panon, sing sida lakar ngapumatur marep tekéning beli. Béh. Nistaning nista Déwa dadi jaka. Yén pantes ipidan Déwa sing sida lakar ngisinin pangidih beli. Disubané jani, I Déwa kapendak ban para panjak makejang, tata tutur sing sida lakar ngisinin, nah kéngkén sujatiné. I Déwa lakar makekebangan ban pangidih beli. Oh, mamitang lugra. Lawa, lawa nunggu eka yan ayu Ida Hyang Alon-alon mabaos. Nggih. Ida Yari kamanah antuk titiang kadi nungkan kayun Ida Yari. Cokor Déwa sampun puikani. Prarain Ida Yari kembang lemlem. Samaliha piaki titiang ortine ketar-ketir ngiring puri. Serahina wénten anak lanang, umayeng ring gedong Ida Yari. Yolah tiang ide kén beli nah. Adi jeg kéto atur beli kén Ida Dwagung Putra. Sing dadi pragatan wicara dini, ulian ban ningeh orta, sing ada bukti, sing ada saksi beli. Apa aturan beli to? Hah? Ya, Bung, Bupati kanggo né. Mahapatih mangku bumi ngali agung sing nawang, yén sing ada fakta, sing bani ngomong nawang. Ratu Dwagung. Puniki sanantuk mangkin yén dados tunas titiang. Matur Ratu ring Ida Raka. Becik-becik matur. Yén kantos atur Cokor Déwa niki nemu bahaya ring banggiang titiang. Para patih baudana sami jaga maprama béla ring anggan Cokor Déwa. Di. Lek beli pinaka gedong jagat ini diberi. Sing sida ia lakar ngisinin pinunas beliné pangidih beliné marep kén Déwa. Yén Déwa lakar makekebangan. Déwa dini diberi lah. Sakéwala di pelangan jani, pedalem jagat Déwané. Nang matur Déwa. Aturang Agung. Geger. Matang Déwa. Yén Déwa matur marep kén beli, mirib ada jelema lakar pragat, lakar mati di puri. Beli matakon. I Déwa nindihang jagat dini, apa nindihang jelemané? Yén mula I Déwa lakar inget tekén purana ané ada dini di puri. I Déwa patut jangkep alapi-lapi. Déwa lakar kapianget tekén jelema di ampun. Beli tolih, jagat Déwa tolih. Matur Déwa. Sira baosang Cokor Déwa sané padem, baosang Dwagung. Sing nyandang Déwa lakar gedé-gedé. Matur Déwa. Sekan Ngurah Bagus, tapi. Adi, yén kéné wicarané, ngidun kadi rasa majalan buah kéto kemain. Abedik buah sing marasa, abedik buah sing madaya lakar buka kéné wicarané. Malah tumagal ibu. Sawiréh suba mantuk gelem pada déwa pemelayan ada di pasaran. Dong tekané teka, ada kan kepatih bani manying, kanti kegedong kekolone kotak bani déwa. Dong ada kéné-kéné, bakat pada déwa itu di pasaran, ning. Sing apa sing ada anak luh di pinggir jalan. Suud dong inget kapital anak duit. Jalan ini jadi betul. Titiang nénten mapisalah maageng munggah kapiduka. Sakémaon ring tangbangan kadi mangkin titiang nunas galah. Titiang jagi mastikayang indik wicara sané wénten di Puri Soka Dwipa. Sampunang maageng matilah saking puri titiang. Yén kowe kayun-kayun ento saja ngirim salah atur. Bas gedé saja pika pada ati mapan kali dia begini. Nah, saparangan sandok suara. Pang sing mbok kowe mengiring kecil. Adéng-adéng ini. Mangkin, mangkin dulu Ratu Agung. Sadurung titiang nampi minakadi pidanan Cokor Déwa ring déwék titiang. Titiang mangda galang, mangda pastika Ratu ngruntuhang panepas ring jagat puniki. Ipun pianak titiang kocap ngranjing ka gedong. Sira wénten purun nyaksiang panak titiang purun mrika. Napi buktinipun ipun parekan duéné ngranjing mrika ka gedong? Yén sampun punika pastika, napi malih wau pidana mati kumasih titiang, titiang. Man. Mapan paman pinaka tabang wijang jagat. Paman tebangan jani prasida ngapungatur ada jelema ané bani lapat-lapat ka karang kaputihan. Jani buktiang, pang saja, pang sing pelih raga sebelah, nepasang bicara jani. Wantah patut mula. Titiang tan ngawi-ngawi matur ring Hyang Cokor Déwa. Buktiang. Tiwas, Ratu. Yén ngelah panganggoné. Mlaib labuh mirib pianaké. Kanti panganggoné kéné abana ka puri. Abana ka gedong roh. Né, tampetang. To yén saksina pang tawang murah. Boya ja titiang jerih ring panepas pidanan Cokor Déwa ring titiang. Mangkin sampun galang antuk titiang puniki wantah ipun pianak titiang madué. Kén? Kena ban paman urang lakar ngingetang to pianak paman ané melahang. Wantah ipun parekan duéné sané. Kena ja ban paman. Yén di pelangan jani, rasa sing ada gunané gelah lakar ngisi gumi kéné di Soka Dwipa. Apa mawinan? Di pelangan jani, nyak cara katatuan punyan pulih, paman. Pakidiang ada, anggon sing ada. Kudang talang paman talang. Dadi nuturang pianak aukud, sing sida paman lakar nuturin. Wantah patut. kadi wecanan Cokor Déwa. Napi malih Ratu? Titiang ngrupaka pianak titiang, ten sida antuk titiang manah, dados dipun purun malaksana kadi sapunika. Bener. Sing sida ban Paman lakar ngenehang. Sakéwala di pelangan jani, da nyén Paman salah tampi marep kén gelah. Sahanané telung jagat, gelah patut lakar mutusang wicarané. Sakéwala gelah mapawanang dengan Paman. Jani Paman lakar jang gelah malu di kerangkeng. Sakondén Ngurah Bagus lakar mawali mai ka puri. Prasida nyantenang kénkén sujatin wicarané. Ampurang di kerangkeng Paman malu. Nika durung, durung kamanah antuk titiang panepas Ratu sapunika. Tan patut benehné titiang padem, wau titiang patut dados pakebak caru niki ring jagat duéné. Inggih yan sapunika, Ratu mapica dana ring titiang ring kerangkeng, ring kerangkeng titiang jaga margin titiang Ratu. Patut Paman nyalan. Inggih, inggih. Menapa? Siap. Yén ada wicara buka jani, sing pantes gelah ané malaksana. Mula Paman, jalanan kita gelah. Jangan dipakai. Panjang titiang apa? Nggih. Kéwala da beli yang sangat sangsaya. Di kerangkeng joko tiang di kerangkeng. Mapan gedé santosan anak tiang makardi di kéné-kéné kéné kodan tiang. Nyén kadén olas nyama timpal ya lebar. Jadi yang beras. Nah, lan yang sing ngeklaim. Rodan pedaki ni ci mandoreng jani ci patut betel. Lah. Bangsa kalian lagu kena dewek nyenak, eh. Itu bubur tua. Yén suba kéto ané jani. Jani kéné jo. Tepang, né pianak mobil. Pang masih maan ngalih pangayah. Pang jani cening bagus. Apang betul tuli ngalih ia ané madan I Ngurah. Dija ia jelemané to, ané bani ngaé cemer dini di jagat. Lantaran pajalan cening. Kita yang bakti cening. Tekén puri dini. Palian titiang pacang puput wicara puniki pacang lumus Ngurah Bagus. Mangda sami puput, mangda sami sida galang apadan. Dan maksud mangkin. Ngarah siti Déwa. Dumadak I Déwa prasida katunduk lawan Ngurah Bagus. Jalan itu. Paman. Ya. Bapak ada berapa? Ya, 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 ya. Sampun malih. Di pelangan jani da Déwa lakar salah tampi menep kén. Ngawit dina nyané jani, I Déwa sing dadi lakar medal uli di Karang Kaputihan. Yén sing beli ané nitahang, da san I Déwa lakar malaksana ané boya-boya. Mawali Déwa ka Karang Kaputihan. Jalan ya. Terus lagi dana coba dulu waktu. Yén suba kéto, dumadak dumadik sida digelis énggal ning Ngurah Bagus. Ngiring jantos mudi puri. Terus? Ngiring. Sing ada babakan wasé, suba nungkalit jani jainé, praga.